Noj qab nyob zoo txog rau peb ib tsoom ntseeg txhua leej txhua tus ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Zoo siab peb tau rov qab los sib ntsib nyob rau hauv Vajtswv txoj lus nyob rau lub sij hawm no. Es nyob rau lub sij hawm no kuv yuav coj peb los mus sib cog kawm txog ib lub ntsiab lus uas muaj npe hais tias Yakhauj qhau puas yeej Vajtswv tiag. Rau qhov Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Chiv Keeb tshooj 32 nqe 22 txog rau nqe 30 mas tau hais txog qhov uas Yakhauj tau nrog Vajtswv sib qhau thiab ua rau Vajtswv tseem qhau tsis yeej Yakhauj, Vajtswv tseem swb Yakhauj thiab. Yog li ntawd kuj muaj ntau tus tib neeg nug tuaj hais tias qhov no yog li cas tiag tiag? Es nyob rau qhov no vim li cas Vajtswv ho tsis yeej Yakhauj no es yog Vajtswv yeej tsis yeej Yakhauj tiag los? Es lub ntsiab yog li cas tiag tiag? Yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav coj lub ntsiab lus no tuaj qhia teb rau peb sawv daws kom peb paub txog hais tias Yakhauj puas yeej Vajtswv tiag, thiab yog hais tias tsis yeej vim li cas nyob rau ntu Vaj Lug Kub no ho hais hais tias Yakhauj qhau yeej Vajtswv. Yog li ntawd lub sij hawm uas peb yuav los mus sib cog kawm ua ke no ces kuv xav coj peb sawv daws los mus nyeem nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 32 nqe 22 txog rau nqe 30 tso. Nws muaj lub ntsiab lus hais li no: Hmo ntawd Yakhauj sawv coj nws ob tug poj niam, nws ob tug niam yau, thiab nws 11 leeg me nyuam mus hla tus dej Yanpaus. Thaum nws xa poj niam me nyuam hla dhau dej tas, nws mam muab tej khoom uas yog nws tug xa rau sab dej tim ub huv tib si thiab. Tiam sis Yakhauj ib leeg tseem nyob tom qab, ces txawm muaj ib tug txiv neej los nrog Yakhauj sib qhau mus txog rau thaum kaj ntug txoog. Thaum tus txiv neej ntawd pom hais tias nws yuav qhau tsis yeej Yakhauj, nws thiaj ntaus Yakhauj lub ntsag ua rau Yakhauj lub pob qij txha pluam plhuav. Tus txiv neej ntawd hais tias, Hnub twb yuav tawm, koj cia li tso kuv mus. Yakhauj teb hais tias, Kuv yuav tsis tso koj mus txog rau thaum uas koj foom koob hmoov rau kuv tso. Tus txiv neej ntawd nug Yakhauj hais tias, Koj lub npe hu li cas? Nws teb hais tias, Kuv lub npe hu ua Yakhauj. Tus txiv neej ntawd hais tias, Koj lub npe yuav tsis hu ua Yakhauj ntxiv lawm, rau qhov koj muaj peev xwm nrog Vajtswv thiab nrog neeg sib qhau thiab ua rau koj yeej lawm. Yog li ntawd yuav muab koj lub npe tis hu ua Yixalayees. Yakhauj hais tias, Thov koj qhia koj lub npe rau kuv. Tiam sis nws teb Yakhauj hais tias, Vim li cas koj xav paub kuv lub npe? Ces nws txawm foom koob hmoov rau Yakhauj. Yakhauj hais tias, Kuv twb pom Vajtswv tim ntsej tim muag lawm, tiam sis kuv tseem muaj sia nyob. Yog li ntawd Yakhauj thiaj tis npe rau qhov chaw ntawd hu ua Peniyees. Yog peb yuav ua tib zoo saib no ces ntu Vaj Lug Kub no peb pom tau hais tias Vajtswv los nrog Yakhauj sib qhau ntag. Ua ntej ntawd mas hais tias muaj ib tug txiv neej los nrog Yakhauj sib qhau xwb, tiam sis tom qab uas nkawd sib qhau tag lawm no ces Yakhauj hais tias Yakhauj tau pom Vajtswv tim ntsej tim muag lawm ntag, tiam sis Yakhauj tseem muaj txoj sia nyob. Txhais tau hais tias tus uas los nrog Yakhauj sib qhau qhov no ces yog Vajtswv ntag. Yog li ntawd tub txawj tub ntse ntawm sab Vaj Lug Kub lossis cov xib hwb no ces lawv muaj ob txoj kev ntsia pom xws li no. Txoj kev ntsia pom thib ib mas lawv hais tias qhov uas Yakhauj nrog Vajtswv sib qhau es Yakhauj yeej nyob rau qhov no mas tsuas yog ib qho piv txwv xwb. Lub ntsiab lus tiag tiag yog hais txog hais tias Yakhauj nrog Vajtswv sib cav es ua rau Vajtswv tsis muaj lus cav yeej Yakhauj, es Vajtswv thiaj li foom koob hmoov rau Yakhauj xwb. Piv txwv tej zaum Yakhauj yuav nrog Vajtswv sib cav hais tias koj twb hais tias koj yuav foom koob hmoov rau kuv no ne, koj yuav pub kom kuv tej xeeb ntxwv huam vam coob ib yam nkaus li tej suab zeb nyob rau ntawm ntug hiav txwv no ne. Es yog li ntawd hnub no na, kuv tus tij laug yuav muab kuv tua no na, es koj txawm yuav tsis pab kuv los no ces ua rau Vajtswv cav tsis yeej Yakhauj ces Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau Yakhauj. Ces lawv ib co ntseeg hais tias qhov uas Yakhauj yeej Vajtswv nyob rau qhov no yog yeej los ntawm Yakhauj cov lus cav nrog Vajtswv xwb. Ho txoj kev ntsia pom thib ob lawv kuj hais li no thiab hais tias qhov uas Yakhauj ho qhau yeej Vajtswv nyob rau qhov no mas vim yog Vajtswv los nrog Yakhauj sib qhau lossis los nrog Yakhauj sib tawm tsam no mas Vajtswv muaj zog ib yam nkaus li Vajtswv yog tib neeg xwb, rau qhov nws nrog tib neeg tawm tsam xwb ces nws thiaj li tsis siv nws lub hwj chim. Twb yog nais tham naj uas nws muaj zog ib yam nkaus li tib neeg no no ces nws thiaj li qhau tsis yeej Yakhauj. Yog li ntawd cov xib hwb lawv thiaj li muaj ob txoj kev ntsia pom raws li qhov uas kuv tau hais dhau los no. Tab sis yog hais tias peb yuav nug ob lo lus no no ces peb kuj muaj lus nug li no thiab. Peb kuj yuav nug hais tias Yakhauj puas yuav cav yeej Vajtswv tiag? Raws li saib tej xwm txheej saib tej keeb kwm los ces Vajtswv yog tus muaj tswv yim kawg nkaus li. Yeej tsis muaj leej twg yuav cav yeej Vajtswv hlo li. Yog li ntawd kev uas peb yuav mus nrog Vajtswv sib cav, nrog Vajtswv sib taw hej taw phum, peb tsis muaj ib zaug li uas peb yuav yeej Vajtswv. Rau qhov Vajtswv paub peb lub neej thaum peb nyuam qhuav yug los mus txog rau hnub uas peb tuag, thiab tseem paub peb lub neej tom qab txoj kev tuag hais tias peb yuav zoo li cas. Yog li ntawd nyob rau qhov no Yakhauj twb tsis paub hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas thiab Vajtswv nyob thaum twg los lawm thiab Vajtswv ho puas yuav txawj xaus mus li cas, Yakhauj twb tsis paub txog tej no hlo li. Yog li ntawd yog yuav nrog Vajtswv sib cav nyob rau qhov no peb ntseeg hais tias txawm yog sib cav xwb los Yakhauj yeej yuav cav tsis yeej Vajtswv li. Ho txoj kev ntsia pom thib ob uas lawv hais tias Vim Vajtswv los nrog neeg sib tawm tsam, ces Vajtswv thiaj li siv nws lub zog uas muaj zog ib yam li neeg xwb, es nws thiaj li tsis yeej Yakhauj. Yog peb yuav nug peb kuj nug tias, yog hais tias Vajtswv siv nws lub zog uas nws muaj zog ib yam li neeg xwb los nrog Yakhauj sib tawm tsam, mas txhais tau hais tias yuav tsum tsis muaj tus yeej tus swb mas thiaj li yog. Ho yog tib neeg twb tawm tsam tau Vajtswv lawm ces txhais tau tias Vajtswv yeej tsis muaj zog npaum tib neeg. Yog li ntawd nyob rau ob nqi nus no thiaj li ua rau peb sawv daws muaj kev nug thiab muaj kev tsis nkag siab txog rau Vajtswv txoj lus ntu no. Es hnub no kuv thiaj li yuav coj peb los mus kawm txog qhov no kom peb nkag siab txog hais tias vim li cas tiag. Ua ntej no kuv xav qhia rau peb sawv daws hais tias yog yuav kom peb paub meej txog rau qhov no no ces peb yuav tsum mus saib nyob rau saum Chiv Keeb tshooj 32 nqi 1 los mus txog rau nqi 21 no, mas peb thiaj li yuav paub txog qhov teeb meem uas tau tshwm muaj nyob rau hauv nqi 22 txog rau nqi 30 no. Nyob rau saum Chiv Keeb tshooj 32 nqi 1 xwb mas twb yeej hais lawm hais tias thaum Yakhauj taug kev los ntawd mas Vajtswv cov tim tswv tau los ntsib Yakhauj lossis Yakhauj tau pom Vajtswv cov tim tswv. Yog li ntawd qhov chaw uas Yakhauj tau pom Vajtswv cov tim tswv no no ces Yakhauj thiaj li muab tis npe rau thaj chaw ntawd hu ua Mahana-ees. Qhov hais tias Mahana-ees no txhais tau tias qhov chaw ntawd yog Vajtswv lub khaib lossis yog Vajtswv lub yeej tub rog. Ces nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 32 nqi 3 txog rau nqi 5 no, ces qhov no yog hais txog qhov uas Yakhauj tau xa neeg lossis xa ib co tub xa xov mus hais rau Yakhauj tus tij laug Exaus hais tias Yakhauj uas yog Exaus tus tub txib ntawd tab tom taug kev los ntsib Exaus lawm. Ho nyob rau ntawm nqi 6 ces thaum cov neeg xa xov ntawd lawv mus xa xov rau Yakhauj tus tij laug uas yog Exaus tag es lawv rov qab los no ces lawv los hais rau Yakhauj hais tias, peb twb qhia txhua yam uas koj hais ntawd rau koj tus tij laug tag lawm lossis peb twb xa xov rau koj tus tij laug lawm. Nws tab tom tuaj tos koj ntag, mas nws tau coj 400 leej neeg nrog nws tuaj tos koj. Ces nyob rau ntawm nqi 7 peb thiaj pom tias Yakhauj ntshai heev li, vim rau qhov lub sij hawm thaum uas Yakhauj ncaim ntawm Exaus uas yog Yakhauj tus tij laug ntawd mas Yakhauj tau mus dag nws txiv Ixaj hais tias nws yog nws tus tij laug ntag. Ces tom qab ntawd nws txiv thiaj li foom koob hmoov rau nws tag lawm. Ces Yakhauj tus tij laug uas yog Exaus no mam li lawv qab los. Ces thaum uas Exaus los hais rau Ixaj uas yog Yakhauj thiab Exaus nkawd txiv hais tias, txiv, thov koj foom koob hmoov rau kuv. Ces thaum ntawd Ixaj hais tias, kuv twb foom tag rau koj pom tas lawm ne. Ces Exaus thiaj tias, es pom tas kuv twb tsis tau los li ne. No ces Ixaj thiaj tias, o, yog li ntawd mas ntshe yog koj tus kwv Yakhauj txeeb koj txoj koob hmoov lawm lauj. Ces nkawd sib tham mus sib tham los thiaj li paub hais tias tus uas dag hais tias yog Exaus ntawd yog Yakhauj uas yog Exaus tus kwv ntag. Ces thaum tej teeb meem no ncha mus txog rau Yakhauj ces Yakhauj thiaj li khiav mus nrog nws dab laug nyob puag tim teb chaws Mexuputamias lawm. Ces thaum Yakhauj mus nyob tid tau ib ntus ces Yakhauj txawm yuav dab laug ob tug ntxhais los ua poj niam, ces Yakhauj txawm muaj poj niam me nyuam coob thiab muaj yaj muaj tshis muaj nyuj muaj nees coob, ces Yakhauj thiaj li rov qab los mus cuag nws tus tij laug hauv nws lub qub teb qub chaw. Ces thaum uas cov tub xa xov los mus hais rau Yakhauj hais tias, koj tij laug tab tom tuaj tos koj lawm na, nws coj 400 leej neeg tuaj no ces Yakhauj thiaj li ntshai tias, o, zaum no mas nws tuaj no mas nws twb yeej muab kuv nrhiav tua es nws nrhiav tsis tau es kuv khiav mus rau tim kuv yawm txiv lawm xwb. Yog li ntawd hnub no nws hnov tias kuv los na nws coj 400 leej neeg tuaj no mas yeej tsis yog tuaj zoo li lauj, yeej tsum yog tuaj ua tsov ua rog xwb lauj. Rau qhov cov tub xa xov tau mus hais rau nws hais tias kuv los mas kuv muaj poj niam me nyuam, muaj yaj muaj nyuj muaj twm muaj tshis coob no mas hnub no nws thiaj li tuaj tua kuv, thiaj li coj 400 leej neeg no tuaj mas tua kuv thiab yuav coj kuv tej khoom mus tag mas thiaj li yuav coj neeg tuaj coob npaum no lauj. No ces Yakhauj thiaj li ntshai heev no na. Nyob rau ntawm nqi 9 txog rau nqi 12 ces Yakhauj thiaj li thov Vajtswv no. Yakhauj thiaj li thov Vajtswv hais tias, Vajtswv, koj twb cog lus hais tias koj yuav foom koob hmoov rau kuv es kom kuv ua tau ib haiv tib neeg loj rau koj, es kom kuv yuav muaj xeeb ntxwv huam vam coob npaum nkaus li tej hnub qub nyob saum nruab ntug thiab coob npaum nkaus li tej suab zeb uas nyob rau nram ntug hiav txwv. Es yog li ntawd hnub no kuv tus tij laug Exaus yuav tuaj tua kuv no, thov koj pab kom kuv dim ntawm nws txhais tes kom kuv tsis txhob raug tua, es kuv lub neej thiaj li yuav mus raws li txoj koob hmoov uas koj twb tau foom tseg rau kuv lawm lauj no ces Yakhauj ntshai heev li ces nws thov Vajtswv heev. Ces thaum nws thov Vajtswv tag ces nws muab nws cov neeg faib ua ob pab no, thiab muab cov tsiaj faib ua ob pab, ces ib pab ua ntej ib pab ua qab mus ntsib Exaus ntag. Ces qhov uas Yakhauj muab nws cov neeg faib ua ob pab no no ces Yakhauj muaj lub hom phiaj tias yog lawv ho tua pab xub thawj lawm no los kom lawv xa xov tau rau pab thib ob uas lawv qab, es ib co txawm raug tua lawm los kom ib co ho hnov xov ho khiav dim thiab no ces nws thiaj li muab nws cov neeg faib ua ob pab thiab muab cov tsiaj faib ua ob pab. Tshaj no ntxiv no ces Yakhauj tseem muab nyuj muab tshis muab yaj muab luav muab nees ntau ntau mus pub rau Exaus thiab no, muab rau ib co tub txib nqa lossis cab ua ntej mus pub rau Exaus, es yog Exaus tuaj ntsib lawv no ces kom lawv hais tias qhov no ces yog koj tus tub txib Yakhauj uas yog koj tus kwv ntawd xa los pub rau koj ntag, cov nyuj cov tshis cov yaj cov nees no na. Ces Yakhauj xav tias ua li no kom Exaus txhob tua Yakhauj no. Ces tom qab ntawd Yakhauj nyuaj siab heev ces Yakhauj muab lawv xa los mus tag lawm tiam sis mas Yakhauj tseem nyob ntawd. Ces qhov uas neeg los tag li lawm tab sis tseem tshuav Yakhauj nyob rau qhov ntawd no ces lub hom phiaj ces yog Yakhauj twb thov Vajtswv tag lawm es Yakhauj tseem tos seb Vajtswv yuav teb Yakhauj li cas no na. Ces thiaj li los mus txuas rau ntawm nqi 22 txog rau nqi 30 no ces hmo ntawd ntag, hmo uas lawv los mus tag lawm es Yakhauj tseem pw rau ntawd ntag. Hmo ntawd thiaj li muaj ib tug txiv neej los nrog Yakhauj sib qhau, nrog Yakhauj sib qhau sib qhau mus txog rau thaum uas lub hnub yuav tawm, ces tus txiv neej no mam li hais rau Yakhauj tias, Koj cia li tso kuv rau qhov lub hnub yuav tawm kuv yuav mus. Ces Yakhauj thiaj tias, Tsis tau li, koj yuav tsum foom koob hmoov rau kuv tso. Yog li ntawd tus txiv neej uas nrog Yakhauj sib qhau no thiaj li nug Yakhauj hais tias, Koj lub npe hu li cas? no ces Yakhauj thiaj li teb tias, Kuv lub npe hu ua Yakhauj no. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li hais tias, Txij no mus koj yuav tsis yog Yakhauj lawm, tiam sis koj lub npe yuav hu ua Yixalayees lossis Ixayees, rau qhov tias koj muaj peev xwm heev, mas koj tau nrog neeg sib qhau thiab nrog Vajtswv sib qhau mas koj tseem yeej tib si thiab, mas koj muaj peev xwm heev, ces koj lub npe yuav tsis hu ua Yakhauj lawm, tiam sis yuav hu ua Ixayees. Ces nyob rau ntawm nqi 30 Yakhauj thiaj li tias, Kuv twb pom Vajtswv tim ntsej tim muag lawm ntag, tiam sis kuv tseem tsis tuag thiab. Txhais tau tias Yakhauj mas keej tiag tiag li, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias tib neeg no xwb yog leej twg pom Vajtswv mas tus ntawd yuav tsum tuag. Yog li ntawd Yakhauj tias, Kuv twb pom Vajtswv tiam sis kuv tseem tsis tuag. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li ntaus Yakhauj lub ntsag ces ua rau Yakhauj lub ntsag pluam kiag os. Ces tom qab kev sib qhau no ces Yakhauj thiaj mam li lawv qab los mus ntsib Exaus lawm. Ces lub sij hawm thaum uas Yakhauj los mus ntsib Exaus uas yog nws tus tij laug uas tau coj 400 leej neeg tuaj tos nws ntawd no ces Malukub sau hais tias thaum nkawd sib pom kiag xwb ces Exaus cia li khiav los nwj Yakhauj lawm. Tiam sis tseeb tiag nyob rau qhov no tub txawj tub ntse ntawm sab Vaj Lug Kub lawv hais tias yeej yog Exaus npaj tuaj tua Yakhauj ntag no na. Npaj tuaj tua Yakhauj ntag, thiaj li coj 400 leej neeg ntawd tuaj no. Tiam sis mas thaum nws tuaj txog no ces nws pom Yakhauj sav ceg lawm no. Nws pom Yakhauj sav ceg lawm ces nws cia li muaj lub siab hlub Yakhauj tias nws twb yog kuv tus kwv es kuv tuaj zaum no yog tuaj nrog nws sib tua ntag, tab sis mas nais tham nab hais tias nws yog ib tug neeg sav ceg thiab mus tsis tau kev tuag ceg li no lawm es kuv tseem nrog nws sib tua no ntshe tsis ncaj ncees pob no ces nws cia li hlub, nws cia li muaj lub siab hlub ces nws thiaj li mus puag nws tus kwv na. Ces txog kawg ces Yakhauj thiaj li rov qab los mus nrog nws tus tij laug nyob ua ke rau hauv teb chaws Ka na-as lawm. Ces kuv xav qhia rau peb cov ntseeg sawv daws paub txog tias lub ntsiab lus nyob rau qhov no ces tsis yog Vajtswv txhob txwm los nrog Yakhauj sib qhau, tiam sis yog Vajtswv los teb Yakhauj cov lus xwb no na. Rau qhov hmo ntawd Yakhauj twb thov Vajtswv lawm hais tias kom Vajtswv teb nws no na. Ces Yakhauj thiaj muab poj niam me nyuam coj los tag lawm ho Yakhauj tseem nyob tos Vajtswv cov lus teb no na. Ces hmo ntawd Vajtswv thiaj li los teb Yakhauj xwb. Vajtswv tsis yog teb los ntawm lo lus, tiam sis Vajtswv ua ib teg dej num teb rau Yakhauj no na, xws li yog nrog Yakhauj sib qhau ntag, ua ib teg hauj lwm teb Yakhauj cov lus rau Yakhauj. Ces txog thaum kawg peb thiaj li pom meej meej nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 32 nqi 28 no ces tus txiv neej no thiaj hais rau Yakhauj tias koj muaj peev xwm heev, koj nrog neeg sib qhau los koj yeej, koj nrog Vajtswv sib qhau los koj tseem yeej qees thiab. Qhov no txhais tau tias Vajtswv tab tom los qhia rau Yakhauj tias koj nrog neeg sib qhau los koj yeej, koj nrog Vajtswv sib qhau los koj yeej na, es koj tseem ntshai Exaus dab tsi na? Kuv yog Vajtswv kiag koj twb tseem yeej na, es koj ntshai Exaus dab tsi na? Vajtswv ua teg dej num no qhia li no rau Yakhauj. Ces nqi 30 ces Yakhauj thiaj li hais li no tias kuv twb pom Vajtswv kiag kuv tseem tsis tuag na. Vajtswv txoj kev cai hais tias tus uas pom Vajtswv mas yuav tsum tuag xwb, rau qhov Vajtswv yog tus dawb huv heev no na. Kuv twb pom Vajtswv lawm kuv tseem tsis tuag na. Vajtswv tias txhua tus pom Vajtswv yuav tsum tuag na. Es kuv twb pom Vajtswv kuv tsis tuag. Yog li ntawd kuv tseem ho yuav txaj muag mus pom Exaus thiab los? Exaus thiab Vajtswv no leej twg txaus ntshai tshaj na? No ces Yakhauj thiaj li muaj lub siab tawv, Yakhauj thiaj li mus ntsib tau Exaus no na. Ces lub ntsiab lus nyob rau qhov no tsis yog Vajtswv qhau tsis yeej Yakhauj, tiam sis Vajtswv los ua teg dej num no qhia rau Yakhauj hais tias Yakhauj muaj zog heev kom Yakhauj tsis txhob ntshai Exaus no xwb, lossis yog Vajtswv los teb Yakhauj cov lus kom Yakhauj tsis txhob ntshai Exaus no xwb. Rau qhov ua ntej no na nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 32 nqi 1 xwb mas twb hais tias Vajtswv cov tim tswv los mus ntsib Yakhauj no na. Qhov uas Vajtswv cov tim tswv los mus ntsib Yakhauj no mas twb yog qhia rau Yakhauj tias Vajtswv cov tim tswv nrog nraim koj lawm, koj txhob ntshai Exaus no na. Tiam sis thaum cov neeg xa xov rov qab los hais rau Yakhauj hais tias koj tus tij laug tab tom tuaj lawm, nws coj 400 leej neeg tuaj tos koj no na. No ces nws cia li tsis nco qab txog hais tias Vajtswv cov tim tswv nrog nraim nws lawm no na. Ces nws cia li ntshai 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 ces nws thiaj li muab nws cov neeg faib ua ob pab tib si, ho tseem thov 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 Vajtswv thiab ces Vajtswv thiaj li tias Yakhauj, es cas koj yuav ntshai ua luaj na? Kuv twb tso cov tim tswv los nrog nraim koj kom koj txhob ntshai no los koj tseem ntshai thiab ces thib no kuv los qhia rau koj kom koj txhob ntshai seb. No ces Vajtswv thiaj los ua teg dej num uas nrog Yakhauj sib qhau no es qhia rau Yakhauj paub txog hais tias Yakhauj muaj peev xwm heev, tib neeg thiab Vajtswv los Yakhauj twb kov yeej mas kom Yakhauj tsis txhob ntshai Exaus. Yog li ntawd Yakhauj thiaj li los cuag Exaus thiab kuj tsis muaj kev sib tua tsov tua rog li. Ces Yakhauj kuj rov qab tau los nrog Yakhauj tus tij laug Exaus sib hlub sib raug zoo thiab nyob ua kwv ua tij dua nyob rau hauv teb chaws Ka na-as lawm. Yog li ntawd lub ntsiab lus ntawm ntu Vaj Lug Kub no ces yog li no xwb. Tej zaum nej muaj qee tus tias yog li ntawd vim li cas Vajtswv yuav dag ua luaj es Vajtswv ua txuj los nrog Yakhauj sib qhau es tseem ho ua txuj swb Yakhauj thiab. Tab sis nyob rau qhov no kuv xav teb rau peb sawv daws paub txog tias yog nyob nyob Vajtswv cia li los mus nrog Yakhauj sib qhau es qhau tsis yeej xwb mas qhov no peb kuj muaj ib qho tham. Tiam sis nyob rau qhov no Yakhauj tau thov kom Vajtswv los pab Yakhauj, yog li ntawd Vajtswv thiaj li los ua tej dej num no qhia rau Yakhauj xwb, vim Vajtswv tsuas los nrog Yakhauj sib tawm tsam qhia rau Yakhauj paub txog tias Yakhauj muaj zog heev no xwb, tsis yog Vajtswv txhob txwm los nrog Yakhauj sib tawm tsam kom muaj yeej muaj swb no na. Yog Vajtswv yuav los nrog Yakhauj sib tawm tsam kom muaj yeej muaj swb xwb tiag ces nyob rau qhov no Yakhauj yeej tsis muaj hnub yeej Vajtswv ib zaug los li.